Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Integri pwerau X. Yr arwynebedd o Dan Gromlin. Y theorem sylfaenol y calculus yn dweud yn bod yn gallu darganfod yr arwynebedd o Dan Gromlin wrth defnyddio'r gwrth ddeilliad. Gallwn edrych ar yr arwynebedd mewn modd gwahanol. Gan dorri'r arwynebedd mewn i betri alai a lleihau eu lled, can amgam gyfrif sy'n gynyddol agosau at yr arwynebedd. Felly, os dys doi betri al dynnu fyna, swma nhw'n agos i'r arwynebedd sy'n gyda ni o dan y gromlin yr un porffor i gyd, ond os nawn ni lleihau i'r petri alai, lled y petri alai, mae gyda ni gynyddol faint o betri alai. Nes bod, os yw delta x digon bach, bod y petri alai lot mwy agos at yr arwynebedd nag oedd e'n gynt. Mae gan bob petri al yr arwynebedd fx, felly fx yw'r uchder ar bob y, yr uchder ar gyfer bob x, a lluosi yr uchder gyda delta x. Felly amcan gyfrif am yr arwynebedd yw swm yr holl petrialau yna sydd gyda ni. A wrth i x, y delta x fynd yn llai a llai a llai, cawn bod a x yw terfan y swm yna o bob petrial fx lluosi delta x, fel mae delta x yn lleihau tuag at y 0. A ni'n gallu ysgrifennu'r terfan yma fel S hir yn lle'r sigma, ni'n cymeryd S hir i ddangos bod ni angen dod o hyd i cyfanswm yr arwynebedd dan y graff. Ysgrifennwn y terfan yma fel AX yw y llinell hirin, a ni'n gallu gweud integrin FX yn ôl delta x. Felly integrin fx gyda delta x. Felly ni'n integru fx gyda delta x. A ni'n gwybod bod a dashed x yn hafli fx. Felly ddarganfod ax mae angen darganfod gwrth deilliad fx. Gwyddwn sut i wneud hyn ar gyfer pwerau x. Felly, er enghraifft, i ni'n cael integriad 3x sgwâr yw x cwb plus c. Welon ni hwnna yn y fideo blaenorol. Y symbol ar gyfer yr integrin yw s sy wedi ymestyn. S ar gyfer y swm, ar gyfer y sigma a ymestyn y i edrych fel y linell yma. Ein rheol cyffredinol am hyn yw x i'r pwer n, integri x i'r pwer n, gyda delta x yn ôl x yw x a 2 i'r pwer, x i'r n plus 1, a rhannu dy'r pwer yna, a wedyn ni adio c. Defnyddio enghreifftiau o'r fideo blaenorol, gwrth ddeilliadau a theorem sylfaenol y calculus, i ni'n cael bod integri x i'r pwer 5 yn x i'r pwer 6 dros 6, a 2 i'r pwer, a rhannu dy'r pwer, a mae rhaid cofio addo cysonyn. Y dull yw addo un i'r pwer, rhannu gyda'r pwer, newydd a wedyn addo cysonyn. Felly os ydy ni x i'r pwer hanner ni angen integru yn ôl x, felly i ni'n addo un i'r pwer sy'n dod yn 3 dros 2, a wedyn rhannu dy 3 dros 2, a wedyn, achos bod ni'n rhannu dy ffracsiwn, ni'n gallu flipo fe a cael 2 dros 3. Lluosi top y gwylod y 2 a ni'n cael 2 dros 3, x i'r pwer 3 dros 2 plus gysonyn. Beth digwyddodd oedd x i'r pwer hynner, ni'n ydo un oedd y cam cynta, felly x i'r pwer 3 dros 2, un o hynner, a wedyn rhannu gyda'r pwer, a wedyn ni'n gallu lluosi y gwylod a top gyda 2 i gael 2 treian x i'r pwer 3 dros 2 plus cysonyn.
3x i'r pwer minus 5, ni'n cael, a sut mae hwnna wedi dod? Felly, 3x i'r pwer minus 5, can gynta, oedd adio un i'r pwer, felly mae pwer yn mynd yn minus 4, a wedyn rhannu gyda'r pwer newydd. Felly, ni'n gallu tynnu'r minus mas, felly minus 3 chwarter x i'r pwer minus 4, adio casonyn. Enghraifftau, os wna'n adio pwerau i bwerau x i gael polynomial, gallwn ni integru'r cyfan wrth integru bob pwer ar wahân. Felly, os ni angen integru y mynegiad yma i gyd, ni'n wneud pob un ar wahân. A chi'n cofio yn yr dill sy'n gyda ni. Felly, x i'r pwer 5, a mynd i fynd yn x i'r pwer 6 dros 6, x i'r pwer 4, a mynd yn x i'r pwer 5 dros 5, x wrth ei hunan, wel, mwyna, chi'n gallu dychmygu 1, x i'r pwer 1, felly adio 1 i'r pwer, x sgwâr, a rhannu dy 2, a mae gyda ni x sgwâr dros 2. 4 wrth ei hunan, nawr mae 4, a chi'n gallu dychmygu x i'r pwer 0, sef 1 wrth i ochr e. Felly adio 1 i pwer x, felly ni'n gwybod adio x, felly mae 4x gyda ni, a rhannu dy 1, a mae hwnna'r un peth a plus 4x. Felly, os oes dim pwer, dyn ni'n dychmygu 1, mae'n mynd yn x sgwâr dros 2. Os oes dim x o gwbl, ni'n gwybod adio x iddo fe, plus cysonyn. Enghraifft yma gyda ffracsiynau, mae x i'r 2 pumed yn mynd, ni'n adio 1 sef 5 pumed, so x i'r 7 pumed, rhannu dy'r pwer newydd, a wedyn lluosi top a gwylo gyda 5, a ni'n cael 5 seithfed, x i'r pwer 7 dros 5 yw'n fod. Na'r x i'r na, 1 dros x sgwâr yw yr un peth a x i'r pwer minus 2, sy'n mynd yn x i'r pwer minus 1, os ydyn ni'n adio 1 iddo fe, a wedyn rannu gyda'r pwer yna, felly mae dyna ni x i'r pwer 1 dros minus 1, mae'n gallu dod ar minus 1 o'i flanau, a mae x i'r pwer minus 1 yn 1 dros x. Ac adio cysonyn. Yn y ddiwedd y cyflwyniad yma, blas i chi ar integru y pwerau x.